Hai, Assalamualaikum. Selamat pagi semuanya. Hari ini hari Kamis, pukul 8 pagi. Saya dah settle semua, dah hantar anak sekolah, settle semua, Alhamdulillah. Dan di video kali ini saya nak sedikit sharing pengalaman saya pertama kali datang ke Malaysia, ya guys ya. Sebab banyak yang sangat yang suruh saya cerita pengalaman pertama kali datang ke Malaysia, tapi baru kali ini saya minta maaf, baru kali ini saya buat videonya, ya guys ya. Okey. Pertama kali itu saya datang ke Malaysia tahun 2005, ya guys. Tahun 2005, ejen saya tu sebenarnya dari Batam. Jadi dari ke Jakarta pergi Batam tu naik kapal terbang dan tinggal dekat Batam tu 2 hari, kalau tak silap 2 hari, dan lanjut pergi ke Johor. Jadi saya melalui ke Malaysia tu pergi ke Malaysia tu melalui Johor, ya guys, naik ferry ya guys ya. Dan waktu itu sampai ke Johor tu malam, ya guys, sekitar pukul 9 malam, kena tunggu bas yang kena sampai. Sebab saya datang ke Malaysia tu kerja pertama kalinya tu dekat Kelantan, ya guys, dekat Kelantan, dan ikut ejen dekat situ. Naik bas dari Johor pergi Kelantan tu memang jauh. Dari Johor tu pukul 9 malam sampai ke Kelantan tu sekitar pukul 7 pagi. Jadi memang perjalanan itu jauh, guys. Memang jauh. Itu pertama kali saya datang ke Malaysia. Memang saya tu macam orang bengong tu kan, sebab tak ada orang kenal, tak ada ini. Sebenarnya ada 9 orang Indonesia sekali satu ejen yang pergi ke Malaysia, ya guys. Tapi lain-lain negeri. Sedangkan saya pergi ke Kelantan, yang lain tu ada yang pergi Kedah, ada yang pergi dekat Melaka, itu pun ada, ya guys. Tapi terpisah gitu, dekat Johor tu terpisah gitu, ya guys. Jadi masa tu memang saya takut lah kan, sebab saya pun belum pandai cakap bahasa Melayu. Ya, memang waktu itu kan sebenarnya bahasa Melayu dengan bahasa Indonesia kan mirip-mirip gitu, mesti faham kan kalau saya cakap bahasa Indonesia gitu kan. Jadi dekat situ tu saya tak ada masalah, pasal cakap tu saya tak ada masalah, tentang bahasa tu tak ada masalah kan. Cuman masa tu saya tu takutnya di negara orang seorang-seorang gitu, ya guys ya. Jadi dari Johor kita naik bas, dan waktu itu saya ingat lagi, masa tu saya tu tak bawa duit ringgit, ya guys. Saya tak bawa duit ringgit. Saya lupa tak tukar dulu, sebab dah kelang kabut kan masa tu, jadi tak tukar, masih bawa duit rupiah, duit Indonesia 200,000. Saya memang waktu itu kan saya pikirnya kan terus naik dari Johor terus langsung ke Kelantan gitu kan, jadi tak berhenti gitu, ya guys. Rupa-rupanya pukul 3 pagi tu pas berhenti dekat RNR, suruh pergi rehat lah, mungkin siapa yang nak pergi tanda, siapa yang nak pergi makan gitu kan. Tapi masa tu kan saya tak turun, sebab saya tu kan tak bawa duit ringgit kan. Tapi sebelah saya tu ada satu akak dia sebenarnya dah sembang banyak dengan saya kan. Dia kata nak balik kampung kat Kelantan, lepas tu tanya saya orang mana, gini gitu. Dia cerita banyak juga, ya guys. Tapi masa turun dekat RNR tu, dia akak tu ada cakap dengan saya. Dia cakap, tak turun ke dek? Tak turun ke? Dia cakap. Saya cakap jujur lah kan, saya tak turun lah kak, sebab saya tak bawa duit ringgit. Saya hanya bawa duit Indonesia. Saya cakap macam tu. Oh ya ke? Dia cakap tak apa, jom kita turun sama-sama, kita belanja, nanti akak belanja gitu, ya guys. Ini saya cerita betul-betul, ya guys. Saya cerita betul-betul. Jadi saya ingat sampai sekarang, akak tu memang baik betul. Dia belanja saya makan, lepas tu siap dibekalkan lagi, belikan jajan, beli roti, beli air mineral gitu, sebab masih perjalanan itu masih jauh lagi gitu, ya guys. Jadi dia belikan makanan, sedikit makan, dan bahkan dia bagi duit RM50 ke saya, guys. Saya bagi duit RM50, suruh jaga-jaga, mana tahu nanti sampai ke Kelantan saya nak beli apa gitu kan. Sebab dia kan tahu saya cerita saya tak bawa duit ringgit gitu kan. Jadi dia bagi duit RM50. Bayangkan, ya guys ya. Tahun 2005 tu RM50 tu bagi saya tu banyak, ya guys ya. Bagi saya tu banyak RM50 ni. Cuba bayangkan. Lepas tu saya bersyukur sangat-sangat, ya Allah. Rupanya saya datang ke Malaysia tu
masih jumpa orang baik gitu. Saya kan kadang-kadang kan kan orang terpikirnya nanti kan sama-sama lain negara kan mesti dicueki gitu kan, mesti ada rasa macam tu kan, tapi ternyata tidak ya guys. Orang itu tak peduli lah, maksudnya tu tak pandang bulu lah, maksudnya walaupun saya orang Indonesia, dia orang Malaysia, tapi dia akan tolong saya gitu ya guys. Dan itulah pengalaman saya sampai sekarang. Saya ingat, semoga saya jumpa lagi dengan akak tu kan. Sangat terima kasih lah kan. Dan yang paling saya terkejut pertama kali datang ke Malaysia itu, terkejutnya tu apa ya guys, ramai orang Melayu tu pakai tudung. Jarang saya tak memang ada juga yang tak pakai tudung, tapi sedikit ya guys, mungkin berapa persen je, sikit je orang yang tak pakai tudung. Memang kebanyakan dekat Malaysia orang Melayu semua pakai tudung, bahkan dari kecil tu saya nampak tu budak-budak kecil-kecil tu semua dah pakai tudung. Itu memang saya terkejut. Saya kadang malu sendiri sebab masa tu pertama kali saya datang ke Malaysia saya belum pakai tudung kan. Jadi saya terkejut, saya malu kenapa budak tu pakai tudung sedangkan aku yang dah besar tak pakai tudung gitu ya guys. Kadang saya malu juga kalau ingat gitu ya guys ya. Dan memang rupa-rupanya memang dekat Malaysia tu kebanyakan orang Malaysia, orang Melayu itu kebanyakan pakai tudung ya guys. Walaupun ada juga yang masih tak pakai, tapi kan sedikit gitu, jadi tak banyak gitu, berapa persen je, sikit je. Memang itulah guys ya. Jadi terkejut, apalagi sesampainya ke Kelantan. Katanya kat Kelantan tu kan negeri yang paling kuat Islamnya, yang paling kuat, dia punya Islamnya tu paling kuat lah kan, agamanya paling kuat tu dekat Kelantan gitu katanya ya guys ya. Itu jadi kebanyakan memang kat situ loh. Terkejut, saya pernah datang situ tak pakai tudung, semua orang tengok saya. Jadi itu warga asing tu, ada saya pernah dengar dia cakap macam tu gitu ya guys. Jadi ya ke, rupa-rupanya memang dekat sini tu diwajibkan pakai tudung dekat Kelantan gitu ya guys ya. Itulah pengalaman saya. Terkejut lah. Rupa-rupanya dekat sini tu kebanyakan orang pakai tudung gitu ya guys ya. Tapi alhamdulillah lah sekarang saya dah pakai tudung sampai sekarang kan. Jadi bersyukurlah sangat-sangat gitu ya guys ya. Okey, saya sebenarnya nak pergi klinik ya guys. Saya nak pergi klinik sebab batuk saya tak hilang-hilang lagi. Dah hampir 2-3 minggu tak habis-habis. Padahal ada yang komen, subscriber tu ada yang komen katanya suruh minum limau nipis dengan kicap kan. Saya dah minum dah beberapa kali, banyak limau nipis saya dah minum ya guys. Tapi memang belum sembuh lagi ya. Dan sekarang macam obat pun saya dah beli tapi memang tak jadi saya nak pergi ke klinik ya, nak pergi klinik macam mana. Mungkin obat yang klinik sekarang nak pindah lagi klinik yang lain ni guys. Mungkin klinik ni manjur. Mana tahu manjur kan. Sebab saya dah minum limau nipis dengan kicap tu dah beberapa kali, tapi memang batuknya tu ini ya guys. Cobalah nanti komen-komen yang siapa yang tahu obat tradisional selain limau nipis dengan kicap tu apa ya guys ya. Mana tahu nanti boleh sembuh gitu guys ya. Okeylah, terima kasih yang sudah menonton video saya. Maaf itu ada ini. Terima kasih banyak-banyak sudah mendengarkan cerita saya, pengalaman saya selama saya datang ke Malaysia. Terima kasih banyak-banyak. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye. Assalamualaikum. Selamat petang semuanya.